Bienvenue dans le blog vivant de la sphère G.Desagne. Nous voici avec l'épisode 3 en compagnie de mon amie Sherwood. Sherwood est canadienne et elle va vous expliquer le projet sur lequel nous sommes depuis un petit moment déjà et où j'ai la casquette d'arrangeuse et de pianiste. Je suis arrivé dans cette région il y a 10 ans. Je me suis installée à Oudekania. Et j'ai découvert une chanteuse magnifique de les années 30 qui s'appelle Susie Solidor. Il a eu une cabaret à Oudekania dans les années 60. Et j'ai adoré ses chansons et donc j'ai cherché pour quelqu'un qui peut m'aider de mettre ses chansons en valeur. Car il n'y avait pas de partition, voilà. Donc il a fallu écouter les enregistrements anciens, faire un choix de chansons parce qu'il y en a beaucoup. Alors les thématiques des chansons, Sherwood, est-ce que tu peux nous en parler? Oui, le thème c'est la mer, l'amour et la liberté. Donc on a choisi des chansons qui sont dans ces thèmes qui représentent Susie très bien. Susie était d'origine bretonne. Nous avons à la fois des chants traditionnels bretons, mais aussi des chansons que nous avons mis en valeur par rapport aux personnalités qu'elle côtoyait à cette époque-là, puisque c'est une femme qui a côtoyé à la fois Jean Cocteau, mais qui a été aussi la maîtresse de Mermoz, qui a côtoyé les plus grands peintres, et qui elle-même a été une des femmes les plus peintes au monde. Oui, elle a 200 peintures d'elle, en fait, tableaux d'elle. Oui. Voilà, et une grande partie qui a été cédée à Cagnes-sur-Mer après son décès. Donc nous avons choisi de valoriser cette grande personnalité qui était effectivement très libre pour l'époque, l'amour, des amours à la fois pour les femmes et pour les hommes, la liberté, nous avons notamment Lili Merlin dans notre programme, et aussi la mer, les chansons de marins, de cabaret, parce que Susie pensait qu'elle était aussi la descendante illégitime de la famille des Surcouf, ce grand marin. Ouais. Alors, pour vous présenter notre programme, qui est en pleine construction, nous allons vous interpréter une chanson particulière qui s'appelle « Le bateau espagnol ». Ok, très bien. Il est long le chemin d'Amérique. Il est long le chemin de l'amour.